Yuav hlob tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws. Tias nej tias peb yog lub tsev tias peb twb muab ua tiav xav kas xis los ib co dawb paug, tshawb khiv zoo nkauj tshaj plaws li no thiab xwb. Pab sab no los zoo nkauj tshaj tiag li thiab. Ci npuaj npaum nkaus lub tsev tshiab thiab xwb, tab sis tsuas yog cov phab no nws dub dub ces nws yeej txwm dub dub lawm yom. Twb ua tiav tas lawm. Nej tias peb twb ua tiav kiag na. Yus yeej tsis txawj ua thiab, yus tsuas ua raws li yus tsis peb xaj ces yus yog, yus lam ua raws li yus txawj thiab xwb, yus ua tsis tau zoo li cas los xav xav cas li. Tias kiag tsis nyob kawg li. Cov no yog lub qhov rooj tag. Ces kiag los tsis no twb yuav tsaus ntuj thiab. Cov khoom ces muab ntsaig pov rau no tas ces twb tshua tis. Yawg, thaum no thaum dab tsi cas koj tsis muab tsaws rau saum txaj yawg? Thaum no thaum dab tsi? Thaum no qhov dab tsi cas tsis muab tsaws rau saum no? Koj ib leeg tsaws tsis laib. Koj ib leeg tsaws tsis laib. Pab nws nyob nws ntawd, tau kuv lam nug tias yog dab tsi xwb. Tias tau li yom. Tshuav phab sab tom no, phab sab tom no peb ho tsis muab hloov lawm yom. Peb ho tsis muab hloov los ntoo los kim kim thiab ces thiaj tsis hloov thiab nws tsis yog qhov chaw nyob, yog lub mos kaum xwb ces thaum ntuj los nag los peb tsis nyob sab tom no, yog tsis tshua nyob sab tom no heev ces sab tom no peb thiaj tsis hloov. Ho lub tsev ces peb twb muab hloov tag nrho thoob plaws lawm, siab khiv qhov twg los dawb paug xwb yom. Xuaj xuaj hob hob mawm mawm kiag xwb yom. Tam sim no los kuj yog yuav tsaus ntuj nyob rau peb teb chaws Nplog no thiab na yom. Hnub no ces lawv pais lij npoos xoo kas tas li na. Kuj pom lawv tso tso rau hauv fev thiab muaj cov poob dej thiab cov ntog tsheb los muaj thiab yom. Qhia nej tias pais qhov twg los xuav xuav xim thiab na cov kwv tij Hmoob sawv daws nyob rau hauv Nplog teb. Lub nyas no kuj yog nyas npoos xoo kas los yog lub npoos ywg dej yam li lawv hais. No tsev taws los kuj yog tias pua tas li thiab, yog cov laib nyob ua tsev taws thiab. Hnub no ces cov pais lij npoos xoo kas kuj muaj cov li hais puag ta ntawd cov poob dej los lawv muab pab tau tsis zoo los kuj muaj, cov pab tau zoo los kuj muaj thiab yom. Coob coob pawg lug rau hauv Facebook thiab hauv YouTube, TikTok kawg nkaus li thiab. Ua qhov twg los xuav xuav xim thiab, yog yus tsis keej dej no ces txhob pais qhov tob tob thiab no ne yom. Ua si los lom zem thiab, muaj tus puav phaum mob zog ces ua ub ua no tsis nco qab ceev faj thiaj li ua tau li ntawd lawm los hais qhia rau nej tias kom ua qhov twg los ua zoo saib thiab yom. Qhov tias dej thiab hluav taws no mas tsis ib qho zoo ua si li na yom. Kuj muaj cov nyiam pais haus dej haus cawv, qaug dej qaug cawv, las phoos mas nrov pig pig poog poog xwb, tsis paub hov nroog loj xwb, peb lub zos no los yeej tshaj plaws li thiab yom. Cov haus dej haus cawv los haus, txhob haus ntau mob, txhob haus ntau ntau thiab, haus kom raws li txoj kev lom zem xwb yom. Yog qaug lawm txhob pais thiab, ho yog qaug lawm no los ho so yom, ho yog tsis qaug no ces mam pais qhov twg los ua zoo saib nawb yom. Ua hnub no ces kuj yog nrhiav dej rau ntawm ua Nplog, teb chaws Nplog no yom, ces cov neeg los kuj pais ua si tag lawm. Lom zem tshaj plaws ces nyob rau hauv cov nroog loj yom, neeg coob coob kawg nkaus li thiab. Neeg coob coob no mas tub sab los coob coob kawg nkaus li thiab yom. Neeg phem los coob coob kawg nkaus li thiab, tej tsheb los yuav tau pov pab hav xam thiab yom. Txhob tso tsheb nrug deb deb ntawm yus thiab. Thaum yus tso tsheb nrug deb deb ntawm yus ces tub sab laib los yuav nyiag yus ho tsis pom thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws yog peb cov niam cov txiv pais saib npus nyob rau lub xyoo no na yom. Xyoo no kuj yog ib xyoos uas zoo thiab kuj tsis zoo thiab yom. Muaj cov poob dej los kuj coob kawg thiab, raws li qhov pom muab tso TikTok thiab hauv Face yom. Xav phob yog rau cov nyob cov ntug dej loj thiab cov pas dej uas tob zog yom. Tos tsaus ntuj no ces kuj yog wb yuav los kho wb lub tsev taws no dua na. Pom tas thiab ces muab yaws tas tseem yuav los kho tsev taws ntawm no yom. Kho tsev taws ntawm no tso, kho yog kuj ntshaw lub tsev tas ces los kho lub tsev taws no thiab. Yog kuv txiv ob leeg xwb yom. Tau caij ntuj nag thiab ces yuav tau tuaj kho tsev taws rau, tsis kho tsev taws ces tsam ib chim yus rauv cov taws los tib cov taws ntub ntub xwb yom. Rauv tsis ciaj thiab. Yuav tuaj muab cov ntoo uas rhuav yawg Kooj Ntsais lub tsev ntawd tuaj los kho rau kho ti rau lub tsev taws yom. Tsev taws los kuj ya tas li thiab. Tsam thaum no ces yog caij ntuj nag ces cov ntoo kuj yog cov dub no yom. Lawv coj los ua tsis tau khoom li. Lam kiab qhais xuab qho ntuj puav. Yog cov, yeej yog cov me me ntev ntev ko. Tus ko tsis yog tus puag ta kuv muab sim sib ntxaib zaum ko. Tab sis nws phu li txog phu li txog. Ces wb yuav tuaj ua rau ntawm no yom. Xyov tus koj luv los, tus koj luv yog. Tom muab cov qab no tso yom. Tso cov qab no tas ces mam tso ib co sab saud ces mam muab cov xas kas xis qub, cov khwb khwb tsev taws ntawm no coj los vov rau na. Yog koj tsis pais os yog, yog nyob no ntsia tsis tau yog mam pais, koj hnyav dhau, tsam lub tsev tawg vau. Sawv koj ntaus puas tau, ntaus tsis tau ces kuv mam li pais nyob saud ntaus. Ces peb pog thiab tij rau nkawd twb ua tsaus ntuj kiag no ces ua peb tsev rau peb cov tais na. No ces muab cov qab coj los ntsia rau tas, tag kis mam li tuaj vov lawm. Kuv ntsia pab mam li no thiab xwb yom. Tsis txawj ua lam ua tsev taws. Leej twg los yuav kuv ces ntshe ua tau tsev no. Khaws cov koj yom. Lawm no ne yom, tag kis mam li nrov rov qab tuaj vov rau yom. Cov xeem kas xis twb muab cia rau no tas thiab. Coj peb los ua tsev txij no ne. Nram tsev so dab dej tes ntxuav taws yom. Mus no, mus no ces yawg kuj tuaj nrog peb noj mov thiab yom. Kub me ab kov. Ntxhub. Ntxhub qhib. Thiab niam mam ua rau peb noj tod. Niam mam ua rau peb noj na. Yog peb noj ua ntej. Peb noj mov cov phooj ywg sawv daws na. Sawv daws. Yog ntev kawg yom, yog yom, nws twb txoj pais kev yom. Yog twb yuav tau ib xyoos os yom. Yom, no lub twb 4 hlis tshuav 3 hlis ntxiv na. Ces nrog peb noj mov ne yom cov phooj ywg sawv daws. Nrog peb noj mov ne yom. Noj mov tas ces peb kuj los sib ntsib txij no xwb. Peb mam sib ntsib rau hnub tshiab rau tag kis, seb yuav mus dab tsi los peb mam sib cog pais saib rau tag kis dua ne. Ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis ne yom, cov phooj ywg tsoom saib sawv daws.